Evet arkadaşlar, İncekum'dan herkese iyi akşamlar diliyorum. Muhteşem bir güzellik. İncekum Orman Kampı'ndayız. Şöyle denizin güzelliğini ben size göstereyim. Küçük bir koy ama harika. Su pırıl pırıl gördüğünüz gibi. Bir taraf kayalık. Hala yüzenler var gördüğünüz gibi. Saat geç olmasına rağmen. Çıkın gelin. Gün batımı. Yürüyüşe çıkmış olan insanlar var.